Barla apor nangle lote ja-e penpen kesodet abang aphan kecharchong ajutang non puta virvepinlang. Inglong ahavar kedo arat atum kesung amekri kili krengkrepin lepo. Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen Borpung arat aphan kopi kosonsi saideng ponji. Lakha 25 Nilip keparlo Lower Tarapung Dekoi Ingti arong amekar Mohen Ingti achor Sangpi Sangmir Terangpi kesodet aphan hospital kave ajok Tarapung pen ha Dolamara an se kachelang damji aphan pura sai jokje pen pe ja-e pensi se kachelang kepon kecharchong ponphomsi van nangkoklo. Chingjinso meme anpin. Kilik mate election aphrang phrang ke tovar hospital nangpipo pu nangpahai non puke pubom. Seta non pu anta Tarapung arat aphan ke nangpangkrevelang. Lasi non batai ko-an kachingthur amen pen nangchongthuijilang pusi kesung kephovek atum ningje pon rinti. Ambulance service kedoji ke aphi alamlo. Non pu anta kecharchong pensi keso kemeji aphan monit reng-ak ako pensi charchong nangbomlang. Laso ajutang ke sai jokjesi klem nangkoklo. Athe lapu pe pulote tovar kave pen mesen atum ta bike gari motor kachethap ta kachingkoi along along lapen gari motor kachingthang along along. Tangte keso aphan ke gari le kethap lote keso bathu musipo pusi ekeng pen pe ja-e pen hospital an chepon nangbomlang. Neli men ke Royerson Timung. Dak arong amen ke? Arong amen ke Sarthe Timung. Borpung area lo ke? Sarthe Timung. Te labangso sub center ahem ke doctor, nurse atum vang ma vangve da? Non kedamtang an ke vangvelang. Vangve di. Komantu along pen lo nangli chinidun ateng labangso sub center si chelang ahem kekim ke? Labang ke neli arni apor tarik abang neli chinine. Seta chuning mane wan ho October chiklo pen mujong jangsi chenglo. Kim abang ke di. Kim ke. Te labangso kangpu arni abang ke kethe keding atum MLA, MAC atum vang ma da? Laso ahem ke ingpupelang. Ingpupelang di. Ingpupelang, opening nelang. Kim chot velang. Kim chot velang. Si komantu tong opening pune labang ke nelitum ta chininedetlo abang. Sorkar sor komantu tong eklem ni lan vel he. News report, Karbi Anglong Live.